Good morning everyone. Today Monday morning, my last day clean up front of my house before snow coming. ມື້ນີ້ today is not bad. Today is like 56 degree today. This morning 56 degrees. I feel like sweat right now. ມື້ນີ້ກະບໍ່ໜາວປານໃດດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນເຊົ້າກະ 55 ມື້ນີ້ນີ້ ຕອນນີ້ຍັງເວລາ 8 ໂມງ ຕອນນີ້ 8 ໂມງ 15. Right now 8:58 AM. Feel like it's still hot. It's not that cold. But anyway, I need to clean up before snow get coming down. Then I don't have to clean up later. ກ່ອນສະໂນຊິຕົກລົງມາ ຕ້ອງ clean up ໃບໄມ້ໃຫ້ມັນແລ້ວລຽບຮ້ອຍ ແລ້ວຈັ່ງບໍ່ ແລ້ວແຕ່ບໍ່ເປັນຫ່ວງ clean up later. In Connecticut, the law said if we have leaf, clean up leaf like this, to put in a Home Depot bag. If we not put in Home Depot bag, the city not pick it up. ກົດໝາຍຢູ່ Connecticut ນີ້ ຄັນເຮົາ clean ໃບໄມ້ແບບນີ້ນະ ເຮົາຕ້ອງໃສ່ Home Depot bag ບໍ່ຊັ້ນພວກ city ເຂົາຊິບໍ່ມາເອົາ. ຄັນເຮົາໃສ່ລຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເຮົາກໍຕິດ ມັນເຕັມແລ້ວ ຕິດປາກມັນ ເຮັດຕິດປາກແລ້ວຕັ້ງໄວ້ຢູ່ໜ້າບ້ານ ພວກ city ມາເອົາ ເດືອນໜຶ່ງສອງເທື່ອ ພວກ city ມາເອົາ. Every 2 weeks, the city pick it up, recycle like this. I plant this flower 3 years. Look how tall it is. It's not that tall. Look this one. The flower is coming little bit here. ຕົ້ນໄມ້ຕົ້ນນີ້ 3 ປີລະ ແຕ່ປູກມານີ້ ຫາກໍມີໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ ຍັງບໍ່ໄດ້ສູງ. ອັນນີ້ຄືດອກມັນນີ້. ໂອ້ ມີແຕ່ລົດບັສ ທ້ອງຫຼາຍລົດບັສຮັບເອົານັກຮຽນ. In my street, always school bus pick up the student every morning, like three bus, four bus every morning. Wow, my My first bag almost full. Look at that, almost full. I might need second bag. Look at that. I'm finished on this side. See? On this side. I'm finished it. Now next one. Let's go other side. Other side of my house. ຂ້າງນີ້ແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ມາຂ້າງນີ້ບາດນີ້ ມາຂ້າງນີ້ຕໍ່. ມາຂ້າງນີ້ ໂອເຄ. I hope I put all this in one bag. That's all I got right now. See, I'm trying to fix in here in one bag. ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ພະຍາຍາມໃສ່ໝົດນີ້ ກອງນີ້ ໃສ່ຖົງນີ້ມັນເຕັມ ເຕັມຖົງດຽວ ແລ້ວມັນຊິໄດ້ບໍ່? ພະຍາຍາມເງນລົງ. ນ້ອງຍົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. You heard that noise? That's the planes fly over my house. ລັດຄະນາດເກດນີ້ ສະໂນຍັງບໍ່ໄດ້ຕົກເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຖ້າລັດໃດຕົກກະຄອມເມັນມາບອກແດ່. My state, Connecticut, snow not coming yet. I hope they coming soon after Thanksgiving. This my sidewalk. When I'm done this sidewalk, I'm go front of my house again. Then I'll be all set. If I have time, I might go to my backyard clean up. ອັນນີ້ໜ້າບ້ານເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຖ້າແລ້ວໜ້າບ້ານທັງສອງຂ້າງແລ້ວ ແລ້ວກໍຊິໄປເຮັດທາງບ້ານອີກ ກໍຖ້າມີເວລາມື້ນີ້ນີ້ ແຕ່ຖ້າບໍ່ມີເວລາແລ້ວ I might do tomorrow. The sun coming now. Today is, right now is almost 8:30. The sun is coming. My first bag almost full. Little bit more, I'm done. It's full. Then I go get second bag. Look at my sidewalk, it's done now. Look at my sidewalks are done. Now I'm go to this side of my house. Look at ພີ່ນ້ອງ, look at the sun. You see the sun? Okay, let's start do on this side. ໃບນີ້ຄືໃບຕົ້ນໂພບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ນີ້ ນີ້ ຄືບໍ່? ຄືໃບຕົ້ນໂພບໍ່? ຕົ້ນໂພບ້ານເຮົາ ນີ້ ນີ້. Almost there. Almost. Yes, I make it in one bag. Look, one bag. ພໍດີເຕັມຖົງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພະຍາຍາມຊຸກລົງນະ push down. ພະຍາຍາມ push all the way down, make more room. ພໍດີໄດ້ຖົງໜຶ່ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປະເລີຍ. ເປະເລີຍ ເຕັມເລີຍ. My job today, clean up in the front of my house. I'm done. Next video, I'm gonna do in back of my house. ວຽກມື້ນີ້ clean up ໜ້າບ້ານລຽບຮ້ອຍໄດ້ຖົງໜຶ່ງ. Next video ຊິໄປ clean up ຢູ່ຫຼັງບ້ານໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງອີກ. ເອົາ ເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີ. See you next video. Bye. Everyone, happy holiday, happy Thanksgiving, be safe. ທຸກຄົນ Happy Thanksgiving ເດີ. ໄປໃສມາໃສກະລະວັງແດ່ ຂໍໃຫ້ປອດໄພ ໄປມາທາງໃດກະຂໍໃຫ້ປອດໄພເດີພີ່ນ້ອງເດີ. Happy Thanksgiving ເດີ. I see you next video. Bye.